Pendosa tahu betapa gelapnya dunia. Itu sebabnya mereka belajar untuk tidak mudah menghakimi. Tapi mereka yang merasa suci, terlalu sibuk menunjuk dosa orang lain, hingga lupa bercermin pada kesombongan di dalam dirinya sendiri. Mereka lupa, iblis pertama bukanlah pencuri, bukan juga pembunuh, tapi makhluk yang merasa paling suci, hingga menolak sujud karena merasa lebih tinggi. Maka jangan ukur seseorang dari masa lalunya, karena terkadang yang paling dekat dengan cahaya adalah mereka yang pernah berjalan dalam kegelapan.